Revelation kiti John henga thuphon bung 7. Israel mi 144,000 mohol akinamden. Chang 1. Chujou chun vannoi leiset ning lia vantil li dinga, vannoi leiset chungle twikhanglen chunga, chule thing chunga hui anun louna dinga, vannoi leiset hui li tuh tanga kamun ahi. Chang 2. Chuin Pathen hing melchihna choiya, nisona lama kona hung kaltou vantil chom dang khat kamun, ama chun hatah in asamin, leiset le twikhanglen suhsetna ding thu kipea vantil li ho jah a chun, Chang 3. I Pathen sohte ho chaiya, melchihna kanam masang seuvin, nanghon leiset le twikhanglen chule thing ho suse hih tadiuvin, ati. Chang 4. Chuin melchihna kinama chu amijat kajan Israel phung chengsea melchihna kinama 144,000 ahi. Chang 5. Judah phunga melchihna kinam 12,000, Reuben phunga 12,000, Gad phunga 12,000, Chang 6. Asher phunga 12,000, Naphtali phunga 12,000, Manasseh phunga 12,000, Simeon phunga 12,000, Levi phunga 12,000, Issachar phunga 12,000, Chang 8. Zebulun phunga 12,000, Joseph phunga 12,000, Benjamin phunga melchihna kinam 12,000 ahi. Namtin vaipia kon japi kikhom. Chang 9. Hicheng jou chun kavet le chitin namtina kon, phungtina kon, chule mite tin chenga kon le paotin paotanga kon, koima simsen lou, mipi atama tam, abang jenga kivon, lusuna kichoiya, laltouna ang le kelngoinou anga ding kamun. Chang 10. Chule amaho chun, huhhingna chu laltouna a tou, i Pathen u le kelngoinouva ahi, tin osangtah in asamui. 11. Chule vantil jouse chu laltouna le upaho chule ganhing li ho kimvela chu ding jinga ahiuve. Amaho chu laltouna anga abohkhup un Pathen alhaijun. 12. Amen. Pachatna, loupina, hetna, chihna, thangvahna, choiat le thuneina chule thahat atonsot, atonsot geijin i Pathen uva hijing hen. Amen, atiuvin ahi. 13. Chuin upaho lah a khat chun eihin houvin kajah a, hiche pon bang jenga kivon ho hi koi hiuva, chule hoiya hung kon hiuvam, tin eidongin ahi. 14. Keiman ama jah a, ka Pakai, nangman bou nahei, kati. Hichun aman kajah a, hitiho hi bolgim hesoh genthei chungnunga kona chu hung ahiuve. Amahon kelngoinou thisana chu avon u akisop bangu ahitai. 15. Hijeh a chu amaho Pathen laltouna anga uma, asun ajana ahouina chu ama lhacha lea panga ahiuve. Chule laltouna a toupa khun amaho chu ponin asonkhum ding ahi. 16. Amaho hi itihchan hijongle gilkel dangchah kit talou ding ahiuve. Nisan jong sang talou ding, sat jong thoh talou hel ding ahiuve. 17. Ajeh chu laltouna lailunga um kelngoinou khu achingu hiding, chule hintuina dunga chu apuihoile ding ahi. Chule Pathen in amitlhi jouseu athehhul ding ahi, ati. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phattheiboh peh tauhen.